Hallelujah. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Nihin kan dihlak hrawmṭi usih tiah ka duhmi hi Maka a ngan pahra a hme. 35 kha si. Maka ngan pahra mi 35 kha si. Ka vun rel ko lai. Khi tikah Zebedi fapa Jeim le Johan kha Jesuh sinah cun an ra i, "Saya, na kan tuahpiak awk kan duhmi thil a um," an ti. Jesuh nih, "Zeidah kan tuahpiak seh ah na sinah kan ṭhutter ve law kan duh, pakhat na orhlei kam ah, pakhat na kehlei kam ah," tiah an ti. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Nan ka halmi hi nan hngal lo. Ka din dingmi hrai hi nan din khawh lai maw? Tipil ka in ding ning hin tah nan in khawh ve lai maw?" tiah a ti. Annih nih, "Kan ti khawh ko lai," tiah an leh. Ka in ding, ka din dingmi hrai nan din khawh lai maw? Tipil ka in ding ning hin tah nan in khawh ve lai maw? tiah a ti. Annih nih, "Kan ti khawh ko lai," tiah an leh. Roma ngan paruk a me pathum in ka vun rel lai. Khrih Jesuh he pehtlaihnak chung i tipil kan in ah khan a thihnak he pehtlaihnak chung i chungah kan i hnim ti kha thihnak ah khan kan thi ti ve. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Khrih cu Pa sunparnak ṭhawnnak nih a thawhter bang khan kannih zong nunnak thar ah kan nung ve lai. A me paruk, ka minung hlun cu Khrih he vailamtahnak cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. A sualmi kan minung hlun cu zeicahdah thah a si tiah cun sualnak sal kan si tinak hnga lo ding caah a si. Kan minung hlun cu Khrih he vailamtahnak cungah thah a si cang. Galati ngan paruk a me hleili. Kei tu cu Khrih kei tu cu ka bawi kei tu cu Bawipa Jesuh Khrih vailamtah lawng hi kaa porhlawtpi ko lai. Zeicahtiah Khrih vailam thawng hin vawlei hi ka caah a thimi thil a si cang i kei zong vawlei caah cun khan thah ka si cang. Thah ka si cang, cucaah a nungmi cu keimah kha ka si ti lo, ka chung i a ummi Khrih tu hi a si deuh. Atu i ka nunmi nunning hi cu a ka daw i ka ca i a nunnak a pemi Pathian Fapa zumhnak thawngin a si. Cathiang an relmi kan dihlak ca thar in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Amen. A chim awk khi a tam ngaingai caan le a tawi te lawng tang fawn e a ka le khin suimilam pakhat um e um hlah selaw cu ka zohter ti lo tek ruat nan ka le khin nan rak chia e zoh lo zong a khan voi ah hmuh lo awk khi ṭha lo e mah cu cun zoh pah kha hau. Tutan ah hika kan mino zong nih an chim, hika kan hruaitu hna le cun chairman tlaitu zong nih khan an chim e, kan i lawm taktak. Ei tutan i nan sin kan rat hi cu voi ah voi dang nak zong hin a sunglawi khun, kanmah zong hi a lawm zong kan i lawm khun i nan sin rat hi an hlawp tlo tuk e. Zei ko hi dah um hnga mei hi CCBC tiah ka ruat lengmang e. Asinain atu ka rat he tampi ka lung hung fiang ve. Nanmah he hawikom a nuam, nan Khrihfabu a lumsa, kan hlawp a tlo, kan i lawm, kan i nuam. Cun vai ah Lai holh bak in cun kan Lai, Lai holh in cun kan Lai ngai ti kha si. Nan Khrihfabu hin kanmah zong kan Lai ngai ti kha kan hun hmuh mi kha si tikah mah ruah hin pei si lai cu ti kha ka lung khi hung fiang ngai. Cun kan i komhnak le kan ṭhut kan dir ṭinak, kan tlonlen ṭinak vialte zongah lunglawmhnak kha chim cawk lo hi a si ti kha chim ka duhmi si. Kanmah lei zong in cawnawk zong kan ngei nan ti bantuk khan cawnawk thil tampi kanmah lei zong kan ngei ve. Nanmah zong Indiana pawl hi rak i ṭhial ve u. Kan Khrihfabu a si, nan biakinn zong hi atu thar te si nan ti, nan khat nawn e. Aa pum lomi pawl he cun nan i tlum sai lo ti kha fiangmi khi si. Hi nu kum thum hrawng ahcun atu thingthei zuarmi kha an vun karh lai cu mu. Sushi zong cu karh lai cu mu, karh thluahmah lai i mah hnu cun warehouse le dangdang rianṭuannak zong khi company pawl nih khan vun chiah lai i a zor lei hi cun an si kho bak lo ti kha a fiang bak mi kha si. a karh thluahmah ding khi nan si. Cuah cun nan biakinn zong hi kum nga hnu hrawng in cun nan zuar ṭhan te lai i a dang mah nak ngan deuhpi khi nan cawk ṭhan te lai. Cucu a fiang ngaimi khi hung si i cuah cun Pathian nih in hruai hna seh, thluan chuah hna seh ti kha kannih zong kan thlacamnak kha a si ve. Atu ah ka mino chairman zong nih a chim bantuk khan keimah zong hika hin thawk hin a dang kan nau le kan fale zong kha tampi nan rak um i fingri in vun i ril usulaw cheu thum cheu hnih cu a kan hui dih men hna le te ka ruah i mah cu keimah zong ka lai ngai nak ka si ka hna ngam ngai ti kha langhter ka vun duh ve mi khi si. Cun nan pulpit zong hi a rak ṭha tak. Kannih Khrihfabu hi a me nawn tete a khiu nawn tete khi kan si. A dang Khrihfabu cu an pulpit khi can te pawl Mirang Mirang pulpit can hrawng si. Keimah men nih ka lang sai lo ma ahcun kan fale pawl cu ti bak in thu hau ding khi lo. Asinain tu cu sarem te bak in kan hmang kho ti nan tuah dan hrim e. Nan remmi su nan thiam tak ti kha chim ka duhmi si fawn e. Nan remmi a si lo e a rak um ciami a si khan cun nanmah ca kanmah ca bak ah an rak tuahmi si ti kha a lang ngai fawn i a kei tak hmailei zong kan rak ra ṭhan te lai. Zahan kha thlacam thlacam keimah thlacam ka si hlan ah khan pumh hruaitu zong nih cun a dang thawng thawngthanhtu zong nih khan ke thawngthanh thla zong an vun cam te ah khan CCBC le CCC timi kha a chim kha an i harh tuk e khi aa ṭawn dih aa ṭawn dih ka ti ka lungthli te khin mah hin a thiam lo cu cu an chim kho hnga lo ka ti ka thin hung pah kanmah lei caan hmangtu pawl kha mu mah khan ka vun kai ve thlacamnak khan ka vun cam te khan ka thiam lo sin aa ṭawn dih cang i ka lungthli tin a mi lai mi hi si hi kan uar tuk i ka ti ka lungkhin mi si hi hlawt dih ding si ka ti pathum te pathum va ve pathum va ve bak kan si si lawng te paruk ma cu bi pakhat te mah ti vek a si ahcun BCCCC ti se la a chim poi deuh la ka ti mah ti ka tuak eh mah nu cun a si lawng te hi a ṭha ti lo ziap hi X Y Z te hna kan sak hnga lo ka te ka Khrihfabu min bak hin maw au te pawl khi sak si lo pei a that nga cu ka ti D te pawl maw F te pawl a Q te pawl khi sak si lo ma cun phun dang pi ka si ngai CBCUSA chung zong hin kan lar taktak nga tu cu si phun cu an rak tam tuk cio i kan min hrim khi an lar kho ti na lo cu CCBC na cu a dangdang zong um len rih lai CC zong hi URS ti bak in sak ding si ka te a rak tak tan deuh te la maw anmah zong kha a keimah zong hi ka hai thlalang ong te um e mah ruang cun a ṭawn khun e ka ka holh kha nanmah sin rat lai te khan vai ka tin cu ka tin i mah kha plan khan ka ser e vai ah ka ser e nian ti ni te khan cun a dih cang lai te bak ka ruah e nai te cawn ni ni khan ka va kal e ka ka cu an tuah lama ko a dih cang lai dara ka ti zei ne cu a chung ah thiar pakhat an hrawh chap i a chung khin pakhat an ṭawn ter chap i ka lei kha ka nih a don hoi i ka holh mi ka man sai ka har chi de a cu ong ka khin a tuah hoi ka ning khi zak pa e ngakchia kan fale sui na cu Paul nih ka pum cung i mi hmape nih hin Khrih sal ka si kha an langhter tiah Galati paruk chung ah khan a ti i mah cu kan hna khi van ngam deuh ngai i ka va ṭuan khawh taktak lo a si zong ah khan ka ti i Pathian rian khi kan no lio i mission field kan rak ṭuannak ah khan ka rak i khawnmi khi si kaw mah cu kaa ser pah lengmang ko lai le kaa ser lengmang ko nain a tlam hi tling kho lo i a ṭuh le a sit timi cu a rak i dang tuk i atu tiang he ka tuar i ka thih tiang he tuar ding phun khin aa tuah. Tangka zong hi tam taktak he a ka ei cang i asinain khi ka lung si ve. Pathian sermi thil he a rak ṭhat khawh ning hi cu ka ti. A ruah ka hngal bal lo ma cu ka ha a tling te um lio hin rawl a thawt hi ṭha tein ka theih. A thawt hi a tling tein ka theih i ka ha kha an vun khoi an lak dih. Ha lo khan ka vun um i rawl ka eimi kha hnarcheu bak khi a yah ta tlau. Mah cu cun hatu kha ben lo ṭha ti lo i hatu cu ka ben i cheu thum cheu hnih bak khi a tlau ṭhan. Cheu thum cheu khat te lawng i a yah ta khi ka theih cang cu mah. Kan lei lawng nih khan rawl thawt in a theihmi khi si lo. Ca cun ha tlingmi pawl khi Pathian nih thangṭhat tuk ding khi nan si. Ha tling te ngeimi kha rawl thaw te khan ei kho ti khan nan theih lai i mah cu Bawipa ṭhatnak kha tam deuh in khan nan rel kho lai. Kei bantuk kha a tu ngeimi pawl kha nan theih ve lai. Nan chim lem lo ca khan ti khi ka ruat ngai. E Pathian hin ka thawtnak te hna kan pek rawl thawt te hna kan theihter ti khi khe chim lo awk a ṭha lomi khi si ka ti. Pathian thangṭhatnak ah hin a chim ding thil tampi mah tiang zong cun khi ka hun tuak rawl rawl ka thaw lo ti kha an chim. Mah cu kan hnar nih thei lo ti pawl kha an chim i an hnar pit is lai tin ka ruah cu an ka thawt lomi zong cu dangdang kan zaw ti kan ka thawt lo bantuk khin ka ruah i kan vun zaw ciammam cu ah ciam hi ka thih ko ṭung lai ka ti. Ka ti bak hi a hal ngai. Ka thi ko ṭung lai ka ti ka ti bak hi hal ngai. Ka ti ka din zong ah a thaw ti lo. Zeitindah ka um lai ka ti rawl ka ei zong ah a thaw ti lo. Ah ka ti. Mah cu ka zaw chin lam ka zaw chin lam nge ei lo awk kha ṭha bak lo. Sa ei hi sa le buh ei kha hngerhte vor ei bak hin aa lo. Vawlei ei bak bantuk bak a si. Ah zeitin dah si ti kan ei. Ka ei zong ahcun a lem sawsawh lawng cun ka lem i um, Hmailei hrawng kan cawlcang ngai na ka pek lai ka ting ka pe lo. Arsa khi kan ei i arsa kha ei lawng cu ṭha ti lo arsa cu ka ei. Zei he dah a lawh ti caku khai bak khi lo ko. A tisu zumput tisu khai bak khi lo ko. Ah cin su. A zawmi nih nan thei nan tuak cio le ka ti. Mah cun kan hnar cu pit fawn lo cu kan hnar cu awng ko e. Ngapi hu zong ka thei lo. Thun sui hu zong ka zei om ka thei ka lo. E ma cu cu atu tiang he ka hu theihnak kha a ṭha kho ti lo e. Boi hu zong ka thei lo van ṭha Puan lu ka khu zong khin voi zong ka thei. Eh ma cu nan si dik ma ka thei lo e. A zawmi nih khan rak tuak cio tu lo maw. Cun Bawipa nih kan dawtnak he a ngan tuk e rawl zong thaw te kan ei kho. Saloma ti zong thaw te kan ding kho ti na kan duh lo din hau cang cu luhter peng khau e duh na lo lo bak khan i tu i i sawh bak se mah i tha um lo fih chin chap i mah zong i hngalh hua ti lo e mah zong ei ho kha a ka khuaruah bak har e mah cu cu kan zawt chung i Bawipa ṭhatnak ka lung a fianmi pawl kha si. Zan hin kaa hngelh ngam lo zeicahtiah zingka kha ka tho ti lo ti ka phang tuk. A tho lomi kha an tam ngai cu zan i itmi maw tho ti lomi he. Mah cun Psalm number 5 pathum cang nganak kha ka thinlung khan biatak tein ka hlau ṭhan. Kannih cu kanmah hngelh khin kan i hngelh te kan va ruah cu mu. Kanmah thawh khin kan tho ti phun khin kan ruat ko e, kan ṭhawng ngai te khin kan i ruah e. E zeihmanh tuak huaha lo e, Bible ca zong ruat lo in khati khan a nungmi tampi kha kan um i kan tho i kan hmai kan i phiah i ha zong i ṭaih hua lo sushi dawr ah kan tli kan le ah Indiana pawl dawh ka ti ko hna cu. Mah cu si naite ah khan nizan nizan tini tini khan ka fapa te kha sianginn ah kan va dong i sianginn ṭin ah khan khuacaan ah khin kan don i kan i manh caan a nu he khan kan si kan hmai motor pakhat diar a pin deuh khan pakhat diar tuan deuh cu kan phan hna i ṭansi cu kan hei si hna i kan hmai kanmah zawn kha a hmai deuh paoh kha an kal cang kanmah kan hmai zawn ko te ya ma si hnga kan te motor ka ma thi hnga kan te kanmah kha vun kan ti ve kan kal i motor chungah cun a thi ko a lungṭhat lo ning hi mah kha a hloh len cu a hloh len i aa hlau ti lo aa hlau ti lo tin a steering cun aa thlai ko ti ne mah kha rak thei ti lo kha e a donmi a fa ti nih khan ka pa nih a ka don tiah a hi i ngaih tuk lai ka pa tiah a hi cuanh len le ka lung bak ṭhat lo ning hi tlawmpal ambulance an rak ihnak zong kan hloh ti lo khawh khi si cun zahan kha hikan zingka zahan cu kan ba ngai na e kan fale khan na mitku maw nan hngelh kho maw te khan kal hna i ah a thi bakin kan thi An dihlak te bak in an thi dih. An thi bak cun thi dih kha si. Oh, an that tu si nin ka sermon na kai bak si. Ka ti thi ni ni sermon ka tuah dingmi thi deuh si. A cu vaya Pathian dawtnak hi rel cawk lo kha a si ti kha langhter diahmah ka vun duhmi hna kha a si. A sau ngai cang i mah ca cun sermon chung kan lut pah lai. Mah hlan deuh te ah na tunai hla kan sakmi pawl kha keimah zong kaa nuam ngai. Vanmi hmanh nih mah tluk pawl he an sa kho maw ti ka ruat. Kanmah Khrihfabu zong kan kal ṭhan lai. Cu lo ahcun khi a rawk dih sual ti phang tuk ma hi kanmah zong nan sin thazaang kan lakmi hi a ṭha tuk e. A donghnak hi temhnak a tuarmi ti ma si cu. A donghnak i praise and worship kan sakmi kha oh ngaihchiatnak tuarmi timi kha mah kan sak i a donghnak bik i a chorus hrawnghrang khan mah khan keimah le mah lo khi ka hngal ti lo. Mah i ka hmuhmi cu kan dihlak te bak hin kan heartbeat khe kan heartbeat maw kan heartbeat khe aa khat aa khat dih aa khat dih i minung cu heartbeat i khah phung cu si lo cu maw 72 in 89 82 83 tiang hrawng cun mah nak ah nuar deuh mi pawl a lungdai tuk mi kha mah pawl kha 70 maw 68 hrawng hrang khan si mah karlak vialte kha kan heartbeat a um tu dan kha si asinain tunai hla kan sak ah khan mah khan kan heartbeat hi aa khat aa tluk dih aa nge dih mah nih cun Bawipa Jesuh Khrih heartbeat khi a va khen i Bawipa Jesuh Khrih heartbeat zong kha mah kan heartbeat sin khan mah kha aa tu ve te ne aa tluk ve. Mah cu scientist pawl nih an hmuhmi si. Scientist pawl nih mah cu lungnge ten lungtho ten thinlung dihlak in hla kan sa i zeidang thil pakhat nan ruat ti loin Pathian kan thangṭhat ahhin mah ti cun a cang an ti. Amin cu synchronize an ti. Kan heartbeat nih khan Jesuh Khrih heartbeat kha synchronize mai kha chung su ko lo maw okay ka vun i cinken lo e mah khi our God is a singing God. Pathian hi hla a sami maw Pathian a si. Cu ruangah cun David tina hla tampi a pek hna. Tuchan zong kanmah zong hla tampi a kan pek i amah thangthat khawhnak ding caah hla a kan pekmi hi kanmah thiam in silo amah Bawipa sin a rami an si. Cu ruangah hmailei zongah hlasak hi lunglawm tein hlasak hi rak peh zungzal peng u law a ṭha bik zong hi i zuam peng u nuam tein lawm tein hlasak khawh kha ne ne kan hlasak ni cung te khan ka thinlung a ummi si ma cu vun langhter ta le vun chim ta ko duhmi cu si kan Bible relmi kha Khrih he pehtlaihnak kong kha a si i mah tete kha a tawinak tein vun chim ka vun duhmi si naite ah tipilnak kan ngei pil kan inn ah khan a thihnak he i pehtlaihnak chungah tipil a thihnak he pehtlaihnak chungah kan i hnim ti kha nan philh dara tiah ti oh zia tipil in hi zeidah a si ti kha a ka fianter ko cu tipil in timi hi zia ka rak ruahmi le atu Bible nih a chimmi ka rel lengmang ko bu ah ti khi tipil ka pek cuahmah ah khin kaa theih. E mah cu cu dah si ti ahcun tipil in timi hi thih pei si ti kha a si. Tipil in hi thih pei si ti hi ka lung hin a hung fiang. Fakpi khin keimah hin ka thinlung ah khan a ka suk i ka lung khi a fiang ngai. Lai le tipil kan rak ing hna i a cheukhat cu kan inn pah i kan ṭin pah zong khan an ding pah. E an cheukhat cu kum 15 kan tlin ah kan ing, a cheukhat kum 18 kan tlin ah kan it, a cheukhat cu Jesuh Khrih dawtnak ka thei tak tiah camping kainak ah kan ing kan ing cio so ma. E zeiti kan va inn zong ah khan Bible nih tipil kan in hi zeidah a si ti kha hika in a fiantermi cu thih kha si ko. Naite kha sia je kha kha le zeidah CCBC in Khrihfabu in tlangtar zei si ka ti. Khrih lei ah a lam kip in ṭhang usih tiah ti si a ka ti. Mah cu cu Tutan ah hin thihnak lei ah hin ṭhang tuah usih ti khi ṭihnung ngai in chim ka duhmi si. Thihnak lei hin ṭhang tuah usih tiah ka duh. Mah cucu kan herh bak tiah ka ruat i Laimi nih kan herh, Khrihfabu nih kan herh i pumpak te zong nih kan herh, nu le va karlak zong hin kan herh i kan miphun chung zong zeicah kan ti si ahcun kan nung tuk. Tipil kan in hnu zongah kan nung tuk. Paul nih a chimmi pawl hi ruat hmanh law Paul nih cun hitin a ti cu mu. Cucaah cun ti ti chung i tipilnak kan vung in ah khan amah he vuiṭi kan si i Jesuh Khrih a ruakpi he kan dok aw thlan ah vuiṭi kan si tiah Paul nih ti cu. Mi Bible hi tuak hmanh law ṭih zong hi nung cu. Tipil kan in bak ah khan dok aw Jesuh Khrih he a thlan chungah vuiṭi kan si ti a chim cu mu. Thlan cu zeitluk in dah ṭih a nun. Thlan ah khin nangmah lawng a chung i ruak he um ti chim lah. Zan ah nangmah lawng na um ngam lai lo. A ralchia deuhmi cu chun hmanh ah nan um ngam lai lo. Um ti kan si tiah a ti. Jesuh Khrih cu pa sunparnak ṭhawnnak nih thihnak tei in a thawhter bantuk khan kannih zong nunnak thar chungah kan thawhter ve lai ti kha kan zum. Cu lawnglawng ah cu a tho ṭhan ding cu kan si. Cu Jesuh Khrih a vuiṭi a simi lawnglawng cu thawhternak chungah aa tel ve ṭhan ding cu kan si ti kha Bible nih kan chimmi cu si. Laimi tampi hi kan nung tuk, kan thi kho lo, kan i vui lo tuk. Khrih thihnak chungah kan i vui lo tuk, a thlan chung zong kan i vui lo, a leng hrawnghrang kan i hel i a thihnak i hrawm kha kan duh lo. Kan ngan deuhdeuh kan zei kan ti lai mi zei rian lonak a ngan deuh ti phun khin kan um i cucu a si awk kha a si lo. Nu le va karlak zongah nu le va zong zei i rel lonak a ngan chin lama a ngan chin lama kan ti kho ve tiah nu zong i toidornak um ti lo si lo i ṭhen lai zong kha kan ṭih lo. Kan fale ngakṭah si ding zong kan ṭih lo. Palek tlaih ding zong kan ṭih lo. Kan fale mi nih an kalpi ding zong kan ṭih lo. Judah mi hna nih ṭih an rak i palhmi Matthai ngan pahra chungah Johan a si nih chimmi kha maka vun pehnak zawn kha si mah hlan deuh te pum cu a that kho ko nain thlarau le nun a thlarau that kho lomi cu va ṭih hlah u. Pum he thlarau he hell chung i thlaknak nawl a ngeimi Pathian lawng kha ṭih u tiah a ti cu mu. Laimi nih cun ṭih awk kan hngal ti lo. Ṭih khi kan i palh e. Ani te sang he ani nan sang kha ma khan hi dawrthar cunglei deuh i rungtlang aw rungtlang ah khin a si cu. Nuva hna kha thing an hlam. Naite zarh ah khan mi mipa kha hria awk thing an hlamnak lei cun hohmanh kha an kal lo maka hrawnghrang cu an ning hna ka ṭi i mi zong kha an kal tuk rih lo i mah cu an nuva cun thing hlam ah cun i thawh. Thing cu an hlam duahmah ko i an ning kha ṭi cang ma khan vun hmuh. An nu nih khan vun hmuh i thing ualpi cu vun hmuh i a vun zoh, a mitthlam a vun cuang ka bak khin a kai lai e hri na aa ṭem aa ṭem lai ka han aa thlai. A vun zoh i thinghram ah cun ngelcel ah phanat pakhat a hmuh cu a ti tuk cang. Mah khan an pa nih khan mah kha chim lo te khan a rak zoh i mah tining te khan rak ruah ve ṭih tuk. An pa nih lo pher tlik tak ko. A tlik tak i an nu nih khan a dawi ve. An nu pa cu an tli an tli an tli tlawmpal a vun kong deuhnak thing toi te khan an ṭhu an ṭhu i an nu nih zei ruang na tlik tak ti ka duan na hngal lo ma ka kha mi pa awk nak si kha mah cu cu ka ṭih tuk ve cu. An nu pa cu ka na cei na ngam te cu an ṭhu an ṭhu i an thin an thin i dai ni dai ma khan an thing hmanh kha la ti loin an ṭin i ai nihin cu mu an sang pawl khan chim hna cu nihin cu mu ah kan ning ṭih hi a zual tuk ai mu thla nih a kan ṭhi rua mi pa thingkung amah ti lawng ummi phong nawn te ummi thingtang te khan kan i din mah hnu kan thin dam cun ti mi nih cun oh nan i dinhnak zawn te kan pe a awk cu a za ṭih pe kan i palh khun. Ka fanu nih ka pa nangmah hi tlangval pawl nih nin ṭih tuk ee an khel ngam lo a ka ti caah. Ah, ka ka fa ma cu keimah cu ṭih awk ka si lo na nu hi pei ṭih awk si cu. Keimah nak kan ṭih nung deuh na nu si. Ṭih te hna ka pau ve si maw ka fa cu ka ti lo cu. Ah. Azan Laimi nih hin ṭih hi a hmaan te hin ṭih hi kan thiam kha a hau i Pathian kha kan ṭih kha a hau. A si lo ma? Nun tuk te hna hi kan ṭih kha hau. Miphun zong a dam kho lo. Chungkhar zong a dam kho lo. A ruang bik hi zoh tik ah hin kan tipil innak te hna kan rak philh i kan rak ruat ti lo tipil innak hi a sullam zeidah a si ti kha Bible nih a kan chimhmi kha kan ruat ti lo e. Cu ruangah cun kan nung tuk i buaibainak phun zakip te kan chuahpinak hi a si. Cucu nai hrawng ka hmuhmi kha cun mithiang Paul nih cun mi kong hi thil tampi hmun tampi ah a chim e. A tawinak in cun atu i Galati a ngan pahnih ah sorry Galati a ngan pahnih a me pathum ah sorry a ngan pahnih a me pakul chungah khan kei cu Khrih he vailamtahnak ah khan thah ka si cang i cucaah a nungmi cu taktakmi thil a si. Vailamtahnak ah thah ka si cang. Vailamtahnak i thlaibu zong hi bia bo khawh rih si lo ma? Khrihfa a simi Khrihfa a simi cu vailamtahnak ah aa thlaimi cu ka si cu. Khrih a thihnak ah aa hrawmmi cu ka si cang cu. Khrih a thi ṭimi cu ka si cu. Paul nih chim bantuk tein Khrih a vailamtahnak ah aa thlai ṭimi kan si i cucu kan simi cu kehlei i an thlaimi pa bantuk khan kan puar kan hrang ri orhlei an thlaimi pa hoi kha ai sawh i mawhchiat hei phorh Jesuh Khrist ka mawhchiat hei phorh kan kut hi kan zo khawh tuk rih vailam cung kan i thlai bu hin si lo ma kan ke hi kan i zo khawh tuk rih kan lung hi a puar kho rih Laimi tampi kan si Khrihfa upa bak i Khrihfabu hrui si lo. Pastor te hmunhma pek ti lo. Pastor te an holh ve dai u dai u. Nan nih cu kan i sik tikah tla nan kan tlak te lai. Hei ti i tlang tla tu i pastor au mi lo. Thluachuahnak hi kan hmu kan hmu lo sual ti ka phang ngai cu. Zei ruangah ti cun Pathian nih hin tuak ulaw Bible bak hin zoh ulaw biakam hlun biakam thar zoh ulaw Khrihfa upa nih Khrihfabu an hruai lai tinak hi pakhat taktak um lo. Pathian nih hin hruainak phun cu kip a chia i kha mati ka kalnak le ka tlawnnak le ka muh ka tonmi chung i ka chimmi khi si. E dame တိုက်ဆိုင်ခွင့်လို့ Zoh lo rampi hruainak hi layman nih an hruai cu mu. Hi rampi president hi pastor an si lo. Layman nih an hruai. Mah hnu ahcun state kha layman nih an hruai si lo ma state i hruaitu vialte kha layman lawng te pastor pakhat men a tel lo cu. Mah hnu ahcun a vun me deuh te vun kal rih lo state a vun tum i myone ti ko si ti. Myone ah khan layman ṭhiamṭhiam nih an hruai cu. Mah hnu ah vun county a me te kha an vun hruai ṭhan cu. Yakwat a me te kha an vun hruai ṭhan cu. Mah vialte kha layman lo a vun ṭum duahmah i hruainak vialte a dihlak te dihlak te lai leader tiang layman lawng te nih hruai ko cu. Pastor nih pakhat men hruai lo cu. Cu bantuk secular hruainak vialte Pathian nih khakha layman hruai awk ah khan a chiahmi lawng te kha si. Khrihfabu pakhat te lawnglawng hi pastor hruai ding Bawipa nih chiahmi a si. Mah cu an kan chuh. Tuak ko si lo mei. Zeidah lo ti ahcun David kha Uriah nupi a chuh i Uriah ralram ah kalter i a thah khan Prophet Nathan nih David zohhmanh na ram chungah hin misual pakhat a um mirum ngai a si tu la te no te hi a ngei amah sin te iter amah sin te eiter a pakan a hrum a hrai a hrum A dawt tuk amah bantuk te bak in a dawt i mah cu pa cu a um ve. Mirum pa cu khualtlung a ngei i cu a khualtlung pa sathah awk caah cun amah i a ngeihmi saṭil tampi chung kan lak loin kha inn papa i a ngeihmi tuuno te kha lakpiak thahpiak te. Mah pa cu thih thih aa tlak te. Saloma David nih nangmah na si tiah Nathan nih ti kha bain ka lawhter pah cu tuak ahhin a si pah ko ka ti. Cun Pathian nih Laimi thluachuah a kan pek ve bak nak hnga ding caah hin Lai ti ka ti te Khrihfa upa le cun Khrihfabu dihlak an kal ti ah hin dawk Khrihfabu a rak dam tuk cu. Te Khrihfabu vialte Baptist zong kan siah, CJC zong kan siah, UPC zong kan siah, a dangdang zong kan siah, mati te kan rak kal khin Khrihfabu dam tuk cu. Asinain atu ning in America ram i Khrihfabu pawl kan kal peng ahhin cun Pathian nih saupi thluachuah a kan pe lo ti ka phang bak. Zeicahtiah a line si lo, a channel si lo. Mi tu thah piak ha lo ko cu. Sifak pa te tu lak piak thah piak bak a lo ko. Kan lungthin a nung tuk. Kan nunter chin lengmang. Kanmah minung sinak he a nung chin lengmang. Kan ṭhawnnak kha a lang chin lengmang. Kan ṭhawnter chin lengmang. Kan thlarau sinak kha a tlau chin, a ṭum chin, a ṭum chin lengmang. Kan thi lo chin lengmang. Kan thi lo chin lengmang. Paul theology he cun kan i dang tuk. Kan i hlat chin lengmang. Paul theology rel hmanh. Cun Khrihfa hi buai pakhat te kan ngei. Khrihfa vialte hna buai kan ngeihmi cu degree kan ngeihmi cu IDD IDD degree lami lawng te kan si. I die daily. Kha ka zul ta u. I die daily. Ah, nifatin te a thimi kha kan si. Cu ahcun pei Khrih cu a nun lai cu. Cu ahcun pei Khrih cu kan chung cun a, a langh lai cu. Kan thih lo ahcun Khrih hi a langhnak hmun hi a um kho lo cu. Kanmah lawng kan langh lengmang, kanmah lawng kan langh lengmang kan si. Chungkhar zongah, Khrihfabu zongah, sang le veng zongah, khua le ram i ṭhit i hruainak zongah cucu a si caah kan i ruah deuh a hau ti kha tuchun tuni caan ah hin ruat ṭi ding hin sawm kan duhmi hna a si. Jeim le Johan cu saupah cang caah khan donghnak lei ah vun kal pah lai. An i ruahchanmi kha bawi bantukin Rom an mitthlam i cuang khomi cu Rom siangpahrang Herod te hna pawl, Pilate te hna pawl nih mi an uk i an hruai kha mah kha an mitthlam ah a cuan ve caah kha bantuk khan kan bawipa hi a ṭhu ve lai kan nih hi minung 12 kan si ṭung. Cucaah cun a ki le ken hrawnghrang te i va ṭhut ve khi cu a si kho lo. Hawi hlan te bak a ṭhutnak kan hal lai. Amah pawng te bak ah kan unau te hin Jeim le John unau si cu mu. Kan unau te pakhat ke lei pakhat orhlei ah kan ṭhu ve lai tiah hawi hlan bik kan hal lai ah kan pek lai i cucun kan hna ngam lai tiah an ruah. An hal. Mathai chungah khan cun an nu nih hal piak hna ti tiang khan ti kha. Bawipa bia pakhat te kan kam lo kan duh an ti. Zeidah chim tuah ti na. Zeidah rak kan tuah rak kan tuah piak seh ti nan ka duhmi a si tiah a ti hna tikah na pennak chung i kan tuah piak lai tiah bia rak kan kom lok kan duh. Oh. Tipilnak ka in ding ning hin na in khawh ve hnga maw? Cun ka din dingmi khai tah nan din khawh ve lai maw? Ka din dingmi khai nan din khawh ve lai maw? Tipilnak ka in ding ning hin tah nan in khawh ve lai maw? A ti hna tikah Jeim le Johan nih zeidah a chim timi kha an thei ti lo. Zeidah a si zong kha an hngal lo. Anih nih an hngalhmi cu zanrian ei tawn i hrai an din tawnmi misurang maw pakhat kha an dinnak maw mah kha an mitthlam ah cuang si men lai. Asiloah Johan nih Jordan tiva i tipilnak a rak pekmi kha mah kha an mitthlam ah a cuang a si men lai. Bawipa kan tuah kho ko lai. Ko lai. Ka in dingmi tipilnak zong cu nan in khawh men ko lai asinain korlei le ka kehlei ṭhut ding cu keimah ṭawan a si lo ee ka pa nih duhmi paoh pek te ko hna lai tiah a ti ziar. Bawipa nih ka din dingmi hrai timi cu a thihnak i thih ve kha si. Ka in dingmi tipilnak zong a thihnak i thih ve kha a si. James le Johan an thei lo. Mi tampi nih kan thei lo. Khrihfa si thih a si. Khrihfa si mah minung sinak, kan mihring sinak, kan lungput a ṭha lomi kan ziaza, nifatin Khrih he thih ṭi lengmang, thih ṭi lengmang, thihter lengmang, thihter lengmang, kan thintawinak, kan ziachiatnak, mi he kan rem khawh lonak, nupi le va he zong kan rem khawh lonak, toi kan i dor khawh lonak vialte zong thla kan timi cu a si. Jeim le Johan nih cun kan tuah kho ko lai an ti. Zeidah a si ti an hngal lo. Sihmanhsehlaw cu chungah cun Bawipa nih a luhpi taktak hna. Kan tuah khawh lai tiah bia an rak i kam bantuk tein an Bawipa nih vailamtahnak cungah Rom ralkap nih an thah tikah chikkhat te an zaam dih, an tli. Sihmanhsehlaw Pentecost ni ah Thiang Thlarau an lakah a ṭum i ṭhawnnak a pek hna i ṭhawnnak an khat an khah ṭhan tikah cun Jesuh Khrih nih a chimhmi hna cu an na lawng theih si ti loin an nunnak taktak ah a chungah a luh tikah cun annih zong cu an lung a fiang i taksa sinak an ṭhawn si ti loin mi ca nunnak pek kha si. Thawngṭha caah Khrih thawngṭha caah an nunnak pek kha si. Cu ruangah cun Rom ralkap nih hawihlan bik ah an rak thahmi pa a si. Hawihlan bik te i Bawipa Jesuh Khrih hrai a rak ding taktak tu cu a si. Johan cu Thiang Thlarau nih a kilven. A umpi khuaruahhar miracle thil tampi a cungah a tlung. Zeitiang dah a tlun tiah an ti Bible cun a um ti lo nak khan a background a tuanbia an chim tikah ukangsa chung pi khin an paih. Asinain thi lo an chuah ṭhan. Thawngṭha bia a chim ṭhan. Sahrang an thlah hnawh an seh lo. Efesa khua ah pastor a ṭuan i a nunnak a dongh tiang chantlung tein Pathian rian a ṭuan i anih nih chansaunak in em nih cun hawihlan bik martar hrai dinnak in a Bawipa Jesuh hrai cu a din. Khrihfa si thih si. Bawipa he thih ṭi si. Amah he vui ṭi si. Mah nun kha tlak dih kha si. Japan ram theologian hlan deuh ahcun Asian theologian pawl hi kan pa ti an timi Gita Muri te Asian leading theologian te an ti. An uar takmi pa si. Mah nih timi cu American pawl nih Hiroshima le Nagasaki ah 1945 ah bomb an rak thlak kha. Atom bomb an rak thlak i khua pahnih a ciam dih, vutcam ah a cang dih. Keimah zong Hiroshima cu zan hnih ka rak riak ve. A museum zoh tikah hin lungfak tuk. Nannih Asian pawl, Burma te, te, cun a dangdang te a pawngkam hrawng Philippine te pawl Khrihfa ram aa timi hna nan tipil innak cu ti ah nan ing e. You baptize just in the water. Ai ti ko. But we the Japanese are baptized in the explosion of atomic bomb. A bia cu ma cu seh kannih Japan pawl cu atomic bomb atom bomb mei alpi chungah tipilnak kan ing. Kan hung thawh tikah hin kannih cu kan i thleng, nannih cu nan i thleng kho lo ti. Nan tipil innak hi a puan tuk i cu ruangah cun nan i thleng kho lo ee. Japan cu mei chungah mei tilipi chungah tipilnak kha a taktak bak in an in i an hung thawh ṭhan tikah hin an philosophy vialte aa thleng dih. An world view vawlei an hmuhnak vialte kap ṭhawnnak le hriamnam bak in vawleipi kan tuk lai, kan tei lai, kan mah nih kan uk lai tiah an timi cu an kal tak dih, technology in vawlei hi kan tei lai tiah an ti. Cu i seh chih bu cun ni ni caan ah vawlei cungah a sang bik ah an cang. Tipil kan inn zongah i thlen hlei lo, thih hlei lo, kan nun hlun zong nun ṭhan peng, nun ṭhan peng. Cucu si loin a thimi si Bawipa nih a kan duh i amah he vailam ah tahṭi, amah he vuiṭi, cu nu lawnglawng cu amah tho ṭhan ding kha Bawipa nih a kan timhmi a fale a Khrihfabu kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen.